Mensahe di Stinapa. Danki pa a scucha nos, boso aporte bal un miyon di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendicion pa Boneiru y Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di di 94.7 Bos di Boneiru. Nos ta awe na 14 di december y awe no tambe nos tin nos programa di Mino Deporte 94.7 y awe tambe mescos cu tur e dianan cu cu mi tin e programa pa dirigi, señor Rey Finis tambe ta duna un Gran apoyo hunto cu mi sigur sigur pa loke ta e parti di e presentacion di e programa aki. Awe tambe Rey ta hunto cu nos y awe tambe e lo bay trece tur e puntonan tanto riba e terenonan local si tin algo nobo bini acerca pero mi ta kere mas bien e lo bay riba e parti internacional sigur tocante Champions League cu tur e cosnan ey mi ta kere ta bay trece mas informacionnan concreto bon verifica tambe pa nos oyentenan ta bon informa. Palabra ta na Rey. Ok, Eddy, bon tardi. Bon tardi, caballero. Boneiru completo, bon tardi. Manera Eddy a bisa, berdad den deporte local ta slow, no tin masha, no tin masha actividad. Ke men di nos no tin ora nos no tin noticia, pero si tin cualke organisacion of laga nos bisa cu tin ta bay tin un actividad chikito, nan por yama of nan por app nos pa Nos pasa nan actividad, programa di nan actividad, of nan tambe por bel yama e pueblo pa bin apoya nan cosnan. Pues, dus pa Boneiru tur cos ta para ketu, unico tin e e baseball cu ta bini cu dia, mi kier sa ta dia diesocho cu diesnuebe, nos a papia cu e dirigentenan caba cu Kumar cu e otro meneer, dus Eseinan ta e lokualnan ku ta bai tin pa otro siman ku Dios ke. Verder no tin nada. Nos ke awe bi ke bai riba e parti di Champions League ta unu ku a ka dus el a kaba e voorrondenan a kaba den pool anto mi ker a papia over di nan i si tin oyente ku tin informashon di sierto den ekiponan ku a klasifiká òf por yama tambe bisa na pensamentu over di kon e Champions League a bai. Na mi opinion e Champions League aki a bai hopi tremendo, anto m'a saka un par di informashon ku pa e kampeonato di e Champions League pa e ekiponan ku ta sigui. Ke men di mi ta bai bisa nan den ayer no bisa nan kaba pero ayer ta tin wega pa hunga dus awe ta definitif kua ta kua ta sigui. Bo ta haña den Pool A, el a keda meskos ku ta Bayern München ku Kotenhaven ta pasa, Kopenhaven. Den grupo B bo ta haña Arsenal ku PSV. Basta dia un team hulandes no a bula e prome buelta aki, e diesocho nan, dieseis. Despues bo tin den. Den pool C bo tin Real Madrid ku Napoli. Djainan den pool D bo tin Real Sociedad ku Internacional. Den pool E bo tin Atletico Madrid ku Lazio ta sigui. Den grupo F bo tin Borussia Mönchengladbach i Paris Saint-Germain ta sigui. Djeinan bo tin den grupo G, bo tin Manchester City kontra Leipzig. Ultimo grupo, grupo H, bo tin Barcelona i Porto. Di e gru di e teamnan ku a sigui ki mi a saka un par di informashon. Bo ta haña di tur lokual ku a sigui bo tin Alemania ta sigui ku tres ekipo den e dieseisnan. Spaña tin kuater ekipo, Inglatera tin dos ekipo ta sigui, Italia tin tres ekipo ta sigui, djainan bo tin Hulanda, Dinemarka, Paris ku Portugal tin Unu ta sigui. Awor, un kos ta strañá mi, ku laga nos bisa den ora bo mira grandura de paisnan, Paris, dus Paris tin un, no, laga mi bisa, si, Italia mi ke men, tin un tim so ta sigui pa grandura ku ne ta. Anto esei mi a haña straño. Djeinan, mi ke bisa ku bo ta bai wak Alemania. Tres ekipo a klasifiká, dos di nan a kaba na promé lugá den nan pool. Spaña tin kuater ekipo a sigui pa e siguente buelta, tur a kaba na promé lugá den nan grupo. Esei mi haña hopi interesante pa sa, pasobra nan a kaba na promé, ke men di nan ta tin awa pa lawa. Djainan bo tin Inglatera, bo tin dos, tur dos a kaba na promé lugá. Anto e otronan di mes a kaba na di dos lugá asina. Mi a saka tambe, lokual ku mi a saka tambe ta lo siguiente, e porshentonan di e klasifikashonnan. Bo ta haña ku Spaña na promé lugá a klasifiká ku su kuater grupo, esei ta 25% de total, dus un kuart a pasa. Alemania plus Italia tin 18.8% ku a pasa. Inglatera tin 12.5%, anto ta sobre ora Hulanda, Dinamarka parse ku Portugal, bo tin 6.3% di tur e ekiponan ku a pasa. Mi ta kere mañan Dios ke bo tin loting, nos ta bai mira ken ta sali kontra otro. Anto biniendo bek riba e kos aki, a base di e porshentonan mi por pronostiká, kòrda bon, ta lokual ku bo pronostiká ta sosodé riba vèlt tur ora, por sosodé pronóstiko, pasobra hopi bia bo tin pronostiká. Mi ta mira Spaña ku binti, a base di sifrasnan aki, Spaña ku Kuater ekipo, 25%, ta bai sigui. Mi ta mira e ora di Spaña den final. Fe worde ki mi a bis'é. Sí, muy probablemente. Muy probablemente. Anto. Sigur e porshento, manera bo ta mira e prestashon di e ekipo. Sigur, sigur. I bo mesa Madrid, bo por ta kontra òf bo ta na fabor di Madrid, ma pero Madrid ta un di nan. Un di nan sigur sigur e ta e ta un di esunnan ku a yega mas tantu final, e a a gana mas tantu Champions League, e tin e rèkòrtnan ei e tin nan. Dus lo ta ya hopi bia lo ta bunita ku nos por mira Madrid Barcelona den final. Lo ta bunita òf un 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 Madrid un team. Un clásico mundial. Sí, sí, laat nos bisa un Porto tambe a yega un mundial masha bunita mes. Ami a mira ku Futre. Bo ta kòrda e manera aki? Ainda mi ta kere tin un gol historico ku e manera aki a hinka ku su hilchi di pie. Ke men di nan ta pasa koe tur ora. Ami ta mira hopi bia. Verder, mañan tin loting, e ora e djaluna nos por bin bek con e poolnan a cay, ken a topa ken. Ma pero hopi bia bo ta haña Madrid cu Barcelona ta topa otro, dicon? Paso hopi bia esunnan cu caba prome, Nan kada un ta bai den un de den e bola of vas, kabes. Anto e ora ei, e ora ei ke a pasa dus nan por sali topa otro, pasobra nan ta bai den vas huntu. Of, bo ta komprendé? Dus asina ei, of no, nan nan grandi ta bai den vas huntu. Ke men di ora bo saka Barcelona. Real Madrid bo sali pasobra den mesun vas ku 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 Madrid. Esei nan ta boga hopi bia tambe rei pa nan sali nan sali na kabes pasobra ora bo sali na kabes bo tin e privilegio ei i bo sa sigur ku bo no ta topa ekiponan nan ta bisa fuerte grandi anke ku no tur ekipo ta grandi pa nos pero den e kaso ta brand new game e ta un nobo nobo esaki ta manera pa bisa di basa riba e pronostiko ku e pronostiko. No necesariamente mester ta loke, e ta un posibilidad cu nos ta mira. Y cada hende ta mir'é na su manera. Basta cu no ta mir'é partidista si. No, partidista mi no ta mir'é. Mi ta mir'é lo ta para cu Spaña tin mas tantu por ciento. Mi por bay bisa otro co. Mi por bay bisa otro cos. Cu Madrid tin mas tantu Champions League. Mi por bisa otro cos. Esey ta e realidad. Bo ta comprende? Dus cu mi ta fanatico of no. Ku mi ke tende o mi no ke tende, ta asina e ta. Asina e ta. Anyhow, dus esei tabata e Champions League un ratu. Anto awe mi ta tin, mi kier a trese algu, of nos kier a trese algu ku hopi bia nos ta papia di hoben, di hubentut, pero bo mester sa tambe komo mayor kon pa guia bo hubentut. Kon lo ta mion pa guia bo hubentut? Anto hopi biaha nos por kue ku ehèmpelnan di lokual ku a pasa kaba. Positivo, nada negativo. E kon negativo esei nan no tene pa otro programa, pa otro hende, òf nan por ta mi mes, pero den otro programa. Ora aki nos a trese logronan, kon nan ka bai bon. Bo ta komprendé? E critica ke kon ai min ke min ke min ke hasi e kon ai awor aki. Nos den otro setting nos por bai riba critica. I te na ora ku ami, esei ta ami personal, ku mi tin critica hopi bia mi tin mi ta tin un posibel solushon. Mi no bisa ta e solushon, pero mi ta pensa un solushon tambe tras di mi critica. Bo ta comprende? Dus pasobra tin hopi bia mi tende critica, ma mirando laga nos bisa mundialmente, e por ta riba cualkier tereno cu ne ke ta, bo a experiencia of bo a lesa of bo a mira algo positivo, anto mi ta saca esey pa mi trece. Wanneer semper mi tin un ehempel ta tuma no, eigenlijk mi mag menta nomber di mi mag haci nomber di hende, pero mi ta bisa ke a pasa. Tin un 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 auto na mundo aki cu den cuminsamentu cu el a cuminsa traha e auto e ta frustra, masha tantu me e ta frustra. Anto den otro un pais tin Otro un auto cu ne auto e bai hinke den bari salu of den seri salu en ta frustra. Dus e legering cu ne material a wordo traha cu ne ta un legering cu hopi chumbo den dje cu ne ta haya chens di frustra. Anto el a cumpra e patent ey for de pais ey y el a traha su auto. Awor aki ta dificil pa e auto ey frustra. Bo ta comprende? Anto ami asina mi ta. Mi ta mi ta piki lando bisa di Eddy algu bon, mi ta piki di Feliciano algu bon, of mi ta piki di esei algu bon. Anto mi ta buta nan huntu e ta bira un kos super bon. Bo ta comprende? Ta p'esei hopi bia kon nan ku mi ta hasi ta bai mihó. Sí. Es decir, nos tin un, no, mi ta bai kombersá ku un persona ku mi konosé masha masha bon mes, ku mi a haña, o no, semper mi a bis'é na Boneiru ki pa e tuma e desishon ku el a tuma. Mi a haña kos ei masha fantástiko mes. Anto el a bai Hulanda, el a bai Hulanda ku su yunan, el a tuma e desishon ei bai, mi a haña ku masha bon i ku su yunan ta platform masha masha bon mes. Anto esei, mi ta p'esei mi ke trese esei dilanti. Dikon? Pa mayornan siña di dje i esplika e mayornan tambe kon kiko nan tin ku hasi, tuma kontakto kuné pa e yuda otro tambe. E ta welig pa yuda otro. Ta p'esei nos ta bai kombersá kuné awe. Mi ke pa e mes benta su nòmber, e mes bisa tur kos. Bon, señor, bo ta na liña. Bon, Bon tardi, bon tardi oyentenan. Mi nomber ta Leroy Anthony. Maria di bosnan conoce mi ai na Boneiru, hopi por ta no. Pero ya, mi tin tres yu homber cu ta hunga bala for di chikitu. Nan tabata milita den e ekipo di Red Stars di Rincon. Ya, na cos a cuminsa asina aki na juni. Ku e tres yu hòmbernan aki a bai un kèmp di PSV ku. FFB in de Bon a organisá na Boneiru. I ya, for di semper mi a mira ku nan tabata tin talento, pero na momento ku nan a bai e kamp ei, mi a wòrdu aserká dor di dos di e trainernan di PSV ku a splika mi ku, Ey, yònkuman, bo tin tres yu ki hopi bon, kua di nan dos tabata edat un tiki mas grandi, di nan di ku mi ku, Ey, e yunan aki ta hopi bon, nan ta bon bezig. Ku bo bai Hulanda ku nan, nan por yega hopi leu. Ora mi a sinta pensa, mi di esaki ta un challenge i ta un kos ya ku semper mi tabata ke, pero ya el a yega asina sorpresa, ya ami semper mi a bisa mi ta hasi koba mi yunan. Ya na momento ei ora ei ku nan a wòrdu skohe pa kolmo nan dos a wòrdu skohe pa un den mi hungadónan e kampo ei, ora ei a duna mi un mas motivashon pa tuma e. E medida pa bin ku na Hulanda. Ya, awor ku mi tin seis luna na Hulanda aki i ya, nos a yega bo mester bo tin ku kuminsá tur kos di nobo, tur eseinan. Ta, ya, e kaminda ta largu, pero mas ta linka nan den un team tijdelijk pa nan por ta bezig, pasobra nos a yega na e temporada ku ya, tur kos a wòrdu afgerond kaba, teamnan tur tabata yen keseinan. Ya, pero awor aki. Mirando kon nan ta perform tur dia di djaluna pa djasabra bo ta na veld na training fu wega y ya bo ta mira cu e desaroyo ta crece inmensamente ya anto ya esey mi a splica Rey tambe cu mi ta splica esaki dicon pasobra mi mira hopi mucha na Boneiru ey cu tin hopi talento y ya tin bia nan no tin e posibilidad pa yega dje leu ey. I ya, mayornan tambe tin bia un tiki ferfelu por ta ku nan situashonnan keseinan. I mi ta mira mester tin un kambio tòg pa Boneiru, foral pa e muchanan ei paso mi ta gaña bastante tin hopi talento na Boneiru kompará ku e muchanan na Hulanda. Nos muchanan ta hopi bon den parti di fleksibilidat, ke men di nan ta hopi lenig, nan ta nan tin hopi tino di wega. Anto akinan hopi bia e muchanan ta siñ'e. I ya, e parti nos bin ku e muchanan aki na nan, nan por logra hopi. Hopi tempu nos a keda tras ku ya, no ta tin e posibilidat mai, pero awoki mi ta mira ku tin hopi posibilidat ku ya, mayornan mester buska moda di ya, hasi algu ku nan yunan pasobra tin hopi talento na Boneiru ei. Serio serio. I ya, mi ta desea tur e mayornan aki ku ta skuchando awoki. Ku ta tende i ya nan ta bisa, Bo sa kiko, laga nos tambe tuma inisiativa. Wak, bo mester bin Hulanda, tin mas pais tambe ku bo por kis pa bai, pero bai ku bo yu. Si bo yu tin talento den futbòl, bai kuné. E ta yuda, e mucha ta krese su, e ta bira ya hopi mas avansá den esei. Pasobra ya na Boneiru nos falta e parti ei un tiki, anke ku nos ta riba un bon kaminda ta bayendo, pero. Laga nos sincero, nos ta mas di binti, trinta aña atras for di locual cu tin ki bananan. Anto mi ta haña cu gobierno di Boneiru tambe mester duna un man yuda e muchanan wak cu nan por lanta un clinica di futbol na Boneiru. Nos mester por haci esey, mester tin e posibilidadnan. Nos ta cay bay Hulanda mester tin e posibilidadnan. Ya, esey mi ta keda trece. Pa colmo ayera un di mi yunan a bira campeon tambe. Na el a promové di tweede klase nan a bai eerste klase, esei ta un vooruitgang hopi grandi. E tabata den un team ku ya m'a komand'é de trainernan ku tres aña largu nan tabata hungando di dos divishon. Awoki e tabata el a yega for di el a yega e team a krese asina tantu ku nan a promové pa eerste klase. Ya ayer m'a m'a buta un video tambe toevallig riba mi Facebook page ku por a mira ku ya e trainador mes ta splika tambe. Ku ya, dor di e kompahe aki nan a logra hopi i yega kaminda nan ta kere ke yega for di tres aña pasá. Ya, esei ta tur lokual ku mi ta kere bisa mayornan, hasi boso bèst, duna tur ku boso tin ku boso yunan. Un kos tambe ke bisa ku mi ta mirando na Boneiru tambe ta un par di hende ta tuma inisiativa tambe hopi bon di yuda muchanan, un par di entrenador i esei tambe ta hopi belangrijk fuera di tin mes. Trainer personal tambe. Esei tambe ta yuda hopi bon. Leroy, tende, mi ta mi ta laga bo bai sin hasi bo un par di pregunta. Sí, sí, Bo sigur, bo por sigur. a bo por a bisa nos bo ta aki ta trata di mucha di kua edat? Ya, aki nan, bo ta kuminsá. Foi aki nan nan ta kuminsá for di kuater aña bo por kuminsá pero No, ora bo ku bo bo kuminsá bo ah di yunan, bo yunan, ki edat nan An, tin? mi yunan. Sí. An, ya, esun mas chikitu tin ocho, e di e di dos tin dies, e di tres tin dieskuater. Ah, ok, ok, ok. Pero esun di dies ku dieskuater nan ta hungando un tiki mas, laat bisa haltu ku esun mas chikitu. Dikon? Pasobra bo mester sa nan chikitu nan ta wak ègt riba kos nan ta ègt bezig leermoment, hè. Anto pa colmo e ta den keepers trainer tambe ke men e ta bezig ta nan ta den fase di leermoment pero ora bo papia di dies bay ariba nan ta bisa ke nan jeugd onder tien of onder elf anto ku esun grandi ta onder veertien. Esun grandi esun grandi ta hunga tweede klasse tambe den veertien een anto esun di dos Ta hunga tweede klas awor ki nan a promover bai eerste klas. Nan a bira kampion di nan regio di derde fase. Bo ta papia di kua regio bo ta papia na Hulanda? Si, aki nos ta papia di Zuid-Holland. Zuid-Holland. Bo ta papia di dje? Si. Ok, ya ya ya. Anto otro kos hopi importante, kon e yunan aki i bosnan komo mayor, esei ta pa e pasobra tin tin ko positivo ma tin ko duru tambe ku bo tin ku pasa den dje ora ku bo a tuma e desishonnan aki. Kon e e e relashon ta entre laga no bisa mayor, trabou, skol i e futbòl i e trainingnan. Ke men di e yunan kon nan ta platform na skol pasobra e koe ta masha importante me pa nan pasobra mañan ku nan ke gana poko sèn nan me mester por handle pasobra si nan laga otro hende handle nan a kita fechi pa kote ke men di kon esei ta bai. Wak esei ta wak esei ta manera rei a bisa e ta un kos hopi duru ku wak dikon mi ta bisa ta duru paso. Binticuater shete bo ta bezig cu e parti di futbal, di opvoeding na school, na cas, tur eseinan. Anto wak no bo ta den un un lugar nobo, un clima otro, ke men di e ta un parti cu bo mester sacrifica hopi. Tin bia, mane mane mi ta splica bo mi tin tres yu, ke men di mi tin cu voordeel mi mes, pasobra tin ora un ta hunga na por ta Rotterdam, e otro tin hunga na Utrecht, voorbeeld. Anto bo tin ku kore òf bo tin ku parti bosnan dos den otro. Un ta bai ku esun ainan, esun otro ta bai otro kaminda. Ke men di e ta un e ta un lucha ku ya bo tin ku duna tur manera, tur banda pa ku bo ke wak bo yu logra òf ku bo ke mira e mucha su desaroyo subi. Sigur, sigur. Anto ya parti skol tambe ya bo mester sa nan ta yega na skol nobo, nan ta nobo, ke men nan tin ku adaptá na e sistema. Otro lenga, anke nos tin un tiki hulandes, pero e no ta esun ku mester ta, bo mes sa. Sí, no, esei mi ta Pero, komprendé. un kos sí mucha, bo mes sa, mucha ta van kos snel op, ke men di nan ta, nan ta kapta kos lié, Sí. i anto ya, nan ta bai yendo hopi bon te ainda na skol tambe sí. Dus, Leroy, mi a hasi e kos aki, no, pa mi ilustrá mayornan na Boneiru ku hopi bia no sinta, bo no mester sinta warda riba, manera bo a bisa, gobièrnu warda riba hende pa abo tuma. Ku bo, ku bo hasi esfuerso mi ta kere ku bo ta, ku bo por logra. Bo ta komprendé? Sigur, Pasobra na sigur, Boneiru sigur, hopi sigur. bia nos tin miedu di aserká laga no bisa instansianan ku bo no tin sèn, mi ta kere ku bo aserká instansianan sèn ta sali, sèn ta sali di tur Sigur, manera. sigur. Anto bo sa Sigur, sigur. anto bo sa mi tin un idea kinanan manera bo sa na Hulanda Bo tin bin sa ku bo ta kòrda Jantje Beton, bo ta kòrda anyhow diferente programa, teletonnan ku nan ta hasi pa laga nos bisa pa droomsyndroom, bo ta hasi pa ki yama esei hende handicapnan etcetera etcetera ku nan ta yuda nan no pa kumpra rolstoel pa bo sa pa bai pa bai Olympische Spelen etcetera anto mi ta kere Ta na dado momento cu nos sinta warda riba gobierno, gobierno ya e ta yuda nos, esey nos sa di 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 historia caba, nos mes tin cu cuminsa. Como ta e pensamento ey? Sigur sigur, ta pesey cada mayor lo ta bon pa nan por wak bon kico nan tin y ya nan ta mira mi sa cu tin yen mayor cu tin hopi yu cu hopi talento ay na Boneiru mi ta bisa un biaha mas y tuma e iniciativa, busca informacion. Tur esei na awo ki mundo a bira fácil, bo tin social media ke men di bo por haña hopi informashon riba internet. Ke men di ami ta esei na mi ta hasi tur dia di Dios mi ta bezig, mi ta bezig ketu bai ku e muchanan aki pa mi lo mehor pa nan. Paso ya nan gusta e kos, esei ta e parti tambe e edge ku mi tin ku dor ku nan gusta e kos. Nan ta gusta, e yu mester gusta e kos tambe. Ke men bo ta mira ku ey e yu tin gana, e ke. Anto einan bo ta haña gana. Pa bo pusha tambe. Bo comprende? Sí. Anto esei ta hopi, hopi belangrijk tambe. Pero mayornan, bosnan push bosnan yunan y yuda nan. Bosnan tin mucha cu hopi talento. Mi ta bisa cu tin mucha cu por yega hopi leu aki banda nan. Cu e talentonan cu nan tin. Pero dor cu nan no tin e posibilidad einanan pa nan por yega of pa nan por mustra esei. Leroy, otro un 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 pregunta. Bo ta willig pa pa laga nos bisa ku tin mayor ke informashon pa bo yuda nan? Ah, sigur sigur. Mi ta willing, sigur sigur si tin hende ku ke informashon òf kon pa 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 logra of kon pa yega na cierto cosnan mi por yuda dikon no Sigur, esei esei nos sigur. ta abri open semper. E ora ei mi ta mi ta bisa mayornan nan por tuma kontakto ku mi ora bo si Boneiru ki òf seka Eddy anto nos ta tres trese nan den kontakto ku bo òf esunnan ku por drenta kontakto dirèkt ku bo mi lo ta deseá pa esei sosodé ya bo ta Bo ta yuda mas hende tambe, esei ta hopi importante. Bo ta komprende? No skonde tu kopa bo so, ya bo ta yuda. Promé No, promé mas ku bo ka boneriano bo nos. kòrta bo rei, un di mi soñonan tambe ta ku mi ke logra un sistema òf richt algu òp tal manera ku mi ta wak tal manera un scouting. Mi ke bai hasi mi un opleiding asina kinanan pa mi por wak muchanan ègt spesifik Boneiru. Pa mi por yuda nan of manera di bisa manera aki na boso wak nos ta en Surinam ke lugar nan bo ta haña bo hopi un ado a bini kon nan a bini Hulanda via di pleegouders ke meni ni nan mayornan mes no a bini kon door ku nan ta asina bon scout nan scout nan aina nan nan a bini a bin keda na un pleegouders pleegouders tal manera bo ta adopta e mucha pa cierto tempo pa e por hasi su academia di futbol esei nan aki na Hulanda ke meni esei ta Un pensamentunan ku mi tin mi tambe ku pa ku futuro. Bo mesa ku bo ke kristalisá e kosnan i ku bo mester un kontak person na Boneiru mi ta ei 100%. Bo ta komprendé? Mi no sta No, entrando sigur, sigur, rosea, sigur, mi sigur. lo ke yuda den esei. Sigur, sigur. Anto mi tabata tin al otro al di bisa bo tambe. Mi deseo ta pa mira mucha na e Boneiru den seleccion Hulanda, pasobra bo sa cu mi ta Hulanda. Awor, awor mi ta tenta un tiki, bo ta Real Madrid, bo ta Brazil, awor si bo tres yunan, magina bo den e keeper, Anthony, un defensa, Anthony, medio campo of spits, Anthony den seleccion Hulanda, so Brazil nan bo bay. Awor mi sa cu nan por nacionalisa nan Brasilero pa nan hunga na Brazil. Bo ta keda Brazil of bo ta simpatisa bo yu na Hulanda? No, mi ta simpatisa mi yu na all the way, unda cu nan bay mi ta simpatisa. Eddy ta tin pregunta pa Leroy? No, no pregunta no, Leroy con bay. No pregunta no, loke cu mi ke bisa Leroy ta mi ta contento cu toch Rey sigur a biniendo aki nan Rey ta bisa mi di bo anto. Mi ta gosa masha ku nos haña kontakto ku bo i mi ta sinti, mi ta sinti ku bo a papia habrí di bo kurason ku un meta, un meta masha masha positivo. Anto ainda mi ta bisa bo keda riba e punto ku bo ta ei pasobra mi ta mira bo ku un hende no ku ta religioso pero mi ta mira ku ta un hende spiritual ku ta belief pa e mira. Dus ora bo belief, ora bo kere. Lo bo mira i kos lo konkretisá, pero semper i kuando rega bo bis'el, promé ku nos a kuida e programa el a bisa, nos mester hala tur kosnan negativo, pasado laga na un banda negativo, trese bo positivonan di pasado pa nos kombiná nan pa nos sigui den presente i pa nos sigui padilanti. Mi ta masha masha kontento mes ku e entrevista aki, pasobra ta un entrevista masha valioso, por ta awor aki tur hende no ta mir'é, Pero loke nan ku lo a wòrdu plantá awor ke mi ta kere den futuro serkano nos lo kuminsá mira e frutanan aki sigur sigur paso ami tambe mi manera e a bisa mi ta cosa pero si tin un boneriano ken ke sea ke ta. ku ta den selekshon di Hulanda òf den kalker di eseinan, sigur sigur mi lo simpatisá ku nan pasobra esei ta un kos grandi pasobra mi por laga mi hendenan kai, pasobra mi laga mi hendenan kai anto karga otro hende ta bai tò, hende ta bai. Sigur sigur. Oke, masha danki anto di mi banda. Hopi éxito y sigui ki éxitonan y ki plannan bunito ku bo tin y manera e a bisa hunto ku ne tanten ku mi tambe ta ahí lo mi tambe yuda promove esaki. Danki Bon, danki. Leroy, mi ta pensa ku bo tin algo mas di bisa. No, un kos mi ke bisa tambe ta e e coachnan ku mi ta mira ta duna e muchanan yong tambe, muchanan chikitonan ku ta lantando duna nan personal training. Ya, mi ta, mi ta hopi contento cu esey, pasobra esey ta e basico cu e muchanan mester tambe. Y si nan tin esey fo'i trempan, nan ora nan yega exterior, nan ta un stap caba dilanti. Pasobra esey tambe bo tin cu wak cu ora cu bo bin fo'i djay banda nan, e manera, sistema akinan di pensa y hunga bala ta otro tambe. Akinan bo ta hopi parti di Teoretisch tambe no. Si, korekto. Un ta ègt skòp bala so òf ke sea na ken. Bo mester por lesa un wega. Bo mester sa kiko ta futbòl eigenlik tambe ke men di. Ke men bo sa kon ke men esei nan ta partinan hopi esensial pa e mucha. Anto pa bo prepará e muchanan manera mi ta mira sierto coachnan ta hasi i nos tur sa e coachnan na Boneiru na ita kennan ta i mi ta apresiá esei hopi di mira esei. Sí, mi tambe, mi I sigui tambe ke ta bon spera trabou. ku ne coachnan tambe kuminsa pensa riba no no pensa ta skopi mucho mes, por skopi un bala òf pasa kuatro sinku un a No, dor ku skèin no, bewege paso no. e parti ei e mucha mester tin e natural pero e mes e mester tin un awor Guia. ta usa e palabra di Eddy e mester tin e disiplina ku ta e ki pa yega na Sigur, tur sigur, kos e parti sigur, sigur. teoretiko anto konta ku e parti disiplina mes. Anto esei ta un kos ku nan ta streef hopi kinanan no, ke men di akinanan yegamenti laat, ku tur Ei, eseinan parel. ke men bo ta wòrdu gestraf, bo ta ta problema grandi mesora, ke men di bo mester hopi disiplina, ke men bo tin ku hou bo mes hopi aan de regels he, ke men di komo e yu plus komo mayor, ke men di ban ya esei ta hopi bon tambe pasobra bo ta mira riba su nan ta bezig kos serio. Hasta ora nan ta train keseinan bo ta mira ke trainernan ta hopi streng, hopi streng. Ke men nan no ta hasi wega, no tin hasimenti wega. Bo a bin pa train serio, bo ta train serio. Bo tin ku yega na ora, bo tin ku vòg training. Bo no mag mishi ku bala ora ku ref ku e trainer ta papia òf despues di un fluit. Tur eseinan ke men hopi hopi organisá. I mi ta kere nos kuminsá prepará nos muchanan einan tambe nan. Asina nos aki un par di aña nos por tin fruta pa Boneiru sigur sigur. Sigur sigur. Ey Leroy, masha masha danki, wanneer Ed a bisa Sí, tur di nada. kos, mi ta spera ku abo tambe lo sigui traha i kòrda riba nos, paso ami ta kòrda tur riba bo, riba e No, parti sigur di sigur, sigur futbòl sigur. i lokual ku mi a bisa bo, kuminda Jessy, kuminda e yunan, kòrda bisa nan keda ku e disiplina, keda ku e ánimo, anke ta hasi friu, Sigui dal bai pasobra mi sa ku einan ta Bon friu bon. awor aki anto Sigur ya sigur. den e friu aki bo tin ku hasi tur kos e ora ei ya mi Sigur sa sigur. ku bo tin algu mas di bisa pa nos sera e No, entrevista. ya ma tur hende danki pa e entrevista anto mi ta spera ku e mayornan sigui konseho i ya ban traha pa nos muchanan por saka kara di nos bandera. Ok masha masha danki Leroy. Kumindamentu. Sí, di nada. Bon? Bon, Ok. danki, sí. Bon, bon. Ok, ayo. Chao. Sí, esei Bueno, ta. un tremendo conversacion, re, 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 mi ta bisa sigur, sigur, uh, ba trece toch, no pa niun hende cosa, pero ba trece un demision toch den e koe ta loke ku mi tabata ke tambe, for di momento ku mi a wordo acerca pa a bin yuda toch hunto ku Erika i Renny, Mi a bisa nan semper cuando mi ta yuda si, pero basa cu mi tin mi propio pensamentonan, anto ora cu nos no tin hende, casualmente mira con hende pa bin cosa, semper mi ta busca hendenan cu tin bagage, cu por papia of di cos, y den bo nos haña un tremendo, hopi tremendo persona, mi ta kere cu por sigui carga e programa aki tambe, hunto cu nos, tanto cu nos ta, y sigui tambe y guia otronan, pasobra bo ta inspirando otronan pa nan haña, Tin ai for tin. Esei Pero ta nan mi mester haña meta, Eddie. estimula, estimulans pa nan cosa. So, bai bek riba mi, tur mi ku nochi ta papia koko, esun ta djawe, manera mi hopi hende no sa, pero ami a bisa semper, ami no a wòrdu pidi. Ni mi nunca a train pa papia na radio ni nada di cosnan television cos. Esey ta un un parti natural cu mi a haña di mi creador. Y asina mi a haña hopi cosnan di mi creador cu a pone mi den un posicion cu ya a mi a bisa ma bon hulandesnan ta bisa op alle fronten thuis. Dus no por haci un parti eynan. Dus den bo caso mi ta bisa. Mi ta haña hopi reakshonnan masha masha positivo di bo tambe den e programanan ku nos ta anda ku nel aki i mi ta spera ku e ta sigui asina i e lo bira mas grandi. Nos lo proba haci mas mihó ku nos por shona. Anto kòrda boso grano tambe ta wèlkòm. Bin ku bo granito tambe. Asina nos ta hasi e lugá aki grandi. Mane mane ei ta bisa ei ami wak nos ta hende grandi nos ta bai nos ami bo bai hunga bala man mi bai hunga beisbòl ni bolas nada si dus ma pero un kos si mi ke mi ke mira Boneiru krese te esei ta mi deseo anto mi ta bin mi ta motivá esei mi ta trese ta p'esei mi ta trese manera Leroy tin mas hende ku mi lo ke trese den den e programa so nos tin un pretin tambe ku su yu a bai anto esei tambe mi ke haña mi sa o pretin ta skuchando o tin famia di pretin ta skuchando pa trese mi den kontakto ku pretin tambe pa nos wak kon paso su yu a bai mas prome ku Leroy dus E ora ei pa nos wak kon e yu ta platform, kon e ta bai tantu na skol. Ami dor di mi sa ku ta e ku ei ta nase, m'a nase kuné manera mi un don pa skol, pa pa guia mucha ke kos esei ta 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 algu ku a lanta den mi fe mucha nan ta bisa mi bo ta sabí, ma pero no ta sabí mi ta, ma ta un don e ta ku mi ta ku mi ta ku mi ta gusta yuda mucha anto ora ku bo ke yuda bo mester siña. Regla, lei, etc. Bon, lei ta menos, osea esei ta pa hende grandi mas tantu, pero bo mester konosé psikologia di mucha, bo mester konosé tur es partinan ei pa bo por yuda mucha. Bo ta komprendé, Eddie? Anto via, laga nos bisa awor aki e via e programa aki e ta un motivashon pa mayornan eikel, pasobra e mucha mes, e mucha mes no sa, e mucha muhé, e mucha mes Ta bai bai hunga su bala, bai skol, pero te mayor sa na unda e mester yega o tin ku yega. Bo ta comprende? Anto e mayornan pa ami ta importante den programa asina aki, den un set asina aki pa motiva nan. Ta p'esei mi ta skohe Anel Leroy. Si, ta un, ta unu, tin mas stap na Boneiru mes, mas hende lo bini. Si mi haña oportunidat di sigui, pasobra e kuent di. Bel hasi redu, papia negativo. E kon ei Nan ta nan ta sirbi, nan ta kansa mi. yuda, nan ta Nan yuda tin ora. tampoco. Nan ta yuda. No mester ko positivo pa no bai dilanti. Bo ta comprende Eddy ku ku mi bai konta ken hasi kiko, ken kiko, ken ta na unda, ken hasi. Ken ta bai Mi ta nan. bai dilanti. Ta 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 ma Mas kens mi ta problem, bira. mas mas Ma problema bo ta si, krea pa bo mes si. i pa bo Dus komunidat. esaki por ta tin hende lo tuma mi na mano No. ku ta ku ta No. ku mi ta bis'e pero Esei ta mi pensamentu, semper positif padilanti, esei ta Rey Finis. Sigur, sigur. Pasobra tur dos mester di otro, pero ta abo mester skohe esun ku bo ta sinti ku ta mihó. Korekto, So, korekto. negatif i positif ta e yen ke yen ta e e esei tin moda di hasi. Sí, sí. Pero bo mester sòru pa bo ta p'esei ta bisa laga bisa mi ta konta loke e di Beibel. E bisa tin dos kaminda Señor a mustra nos. Sí. Dos kaminda, un kaminda trabahoso. Un kaminda bunita i dushi. Ta bisa, bo ta bo ta liber pa bo skohe, pero ku ora karga e konsekuensia. Esun dushi bunita i ta kosa, pero e tin un final. Esun trabahosi si, esei ta hiba na e bida eterno, na muri bisa. No na muri bisa, sino e ta tambe. Awel, ami aki mi ta yama e oyentenan danki i danki p'e reakshonnan ku mi ta tende ku e ta bai bon, ku nan ta siña algu òf tende algu nobo, esei pa ami ta e parti mas importante. Danki. Ok, Rey, masha masha danki papi tambe, un bunita laga bisa entrevista ke manera kinana y nos ta yama nos oyentenan danki tur esunnan ku a skucha y kòrda pasa e esunnan ku a skucha pasa e mensahe pa esunnan ku no a skucha tambe y papia di bo parti tambe duna di bo parti. Nos ta keda te akinana pa awe ta te djaluna ku Dios ke nos ta bèk ku poder di Dios shownan pasa un dushi weekend dia di fiesta y kòrda bon. Esunnan ku ta kosa ku nan misa di Aurora, esei ta kuinsa djasabra aki. Nos ta duna nan un premisia via Bos di Boneiru aki. Mi ta kere Feli lo bai transmití tambe. Pero esei nos lo tende. Masha masha danki i. Omiras, awe si Omiras ta habrí, awe mes mi mes a pasa e na mainta i dal un koffie ku un dushi, bo bisa un, kon nos ta bisa, un ham and eggs, masha masha dushi mes e anana, i awe nan ta nan tin kabritu stobá, aros bruhá i sanger di kabritu pa bo kis for di djele. No lubidá. No lubida pasobra mi a pidi un pan ku ku nos a bisa ku ham i pas ku nan tin kume ariba yega net laat pasobra ta bula nan a bula riba e kos dus mi ta kere kuminda nan tambe so comida ta un ta un luga no ku ta sirbi bo masha nechi e hendenan ku nan ta sirbi e yunan mi konosé tur e muchanan nan pues nan tata mami ta mira kita un kos bo ta manera na kas bo ta sinta ayi nan nan ta sirbi bo asina bunita i Omiras ta keda pa nos. I awe nan ta ei pa ofresé e kuminda dushinan. Peter's Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peter's ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or dja.